Komisaun E sei aprezenta relatóriu lei kona-ba medidas de tutela urbanístiku iha Timor-Leste ba meza Parlamentu Nasionál. Komisaun E ne'ebé trata asuntu kona-ba infraestrutura, kuarta-feira semana ne'e, hala'o audiénsia ho Ministru Obras Públikas, ho Vise-Ministru Planu Ordenamentu Territóriu, inklui autoridade munisípiu sira iha Parlamentu Nasionál. Prezidente Komisaun E, Deputadu Francisco de Vasconcelos, ba jornalista sira hateten, komisaun halo audiénsia bazeia ba proposta de lei ne'ebé mai husi governu, oinsá atu regula planu urbanístiku iha territóriu Timor laran tomak. Infraestrutura, bazeia ba despaxu Prezidente Parlamentu nian, iha dia 28 de fevereiro, kona-ba proposta de lei ida mai husi governu, lei kona-ba medidas de tutela de urbanístiku. Oinsá ita regula be ita-nia planu be urbanístiku iha Dili laran, iha territóriu Timor laran tomak. Tanba ne'e mak Komisaun E ohin ho Ministru Infraestrutura, ho Ministru Obras Públikas, ho Ministru Vise-Primeiru-Ministru, na kualidade Ministru Ordenamentu Territóriu nian, mai halo audiénsias públikas, inklui prezidente munisipál no autoridade, prezidente, administradór munisípiu sira no prezidente autoridade munisipál sira ne'ebé ke iha territóriu, inklui prezidente RAEOA, sira mai aprezenta sira-nia opiniaun, atu nune'e komisaun bele lori prodús relatóriu paresér ida ba plenária, hetan aprovasaun. Antes ne'e, governu iha ona lei baze ordenamentu territóriu ne'ebé regula kona-ba halo uma iha territóriu nasionál, inklui mota ninin, foho lolon, estrada ninin, ho distánsia ne'ebé besik. Ita-boot sira hatene katak ita iha lei baze de ordenamentu territóriu, regula kona-ba oinsá ita halo uma iha territóriu laran ne'e. Ita-boot sira hatene ne'e, dala barak ita dehan hanesan ne'e, balu halo iha mota ninin, halo iha foho lolon, balu halo iha rai estadu, halo estrada ninin, ho distánsia ne'ebé besik liu estrada, la bá kareta ruma monu, kareta baku fila, tama uma leten, ne'e ita iha lei ida. Mas medidas be, medidas ida kona-ba, karik viola ida-ne'e, ne'e oinsá, ida-ne'e ohin ita diskute lei ne'e, medidas. Medidas be atu represaun ida, medidas ida katak, kuandu sé mak viola ida-ne'e, ne'e. Iha tinan rua liubá, Parlamentu Nasionál aprova no Prezidente Repúblika promulga ona lei kona-ba desentralizasaun administrativa, katak lei kona-ba divizaun administrativu territoriál. Enkuantu populasaun ne'ebé kontinua hela iha área risku, governu sei kria kondisaun katak governu sei buka rai para bele muda sira. Karik sira la kumpre tan, maka governu sei foti desizaun hodi sobu uma refere para governu bele halo ordenamentu territóriu ho di'ak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.